Kroče napredok, dva na zadok. Kroče napredok, dva na zadok. Šeza tak na človek i mali hlapec ta pripovedaju. Najvaši hlapčik pita na človekovi. A jak se to zna, že či človek često napredne či nije? Na človek popatr na njo s blajim ošmihom, ali u sušnosti občekujući take pitanje. Dolje, opet tazi kolo mnje, ukazujući na šljebodne mjesto kolo rahunkara. Vidiš hlapče, toto tu co ti zvičajno hasnuju za baviska, še hasnuje i za robotu. Elektronika i rahunkare citira su šadzi. Komunikacija među ljudmi bars švitka. Pomocu mobitela možeš nalaz da ko iz os parku, iz os polja, pomocu internetu še možeš vidjet s ljudmi tisijači i tisijači kilometeri daleko. Možeš zarabjac, možeš kupovac, a ani še nje zvinuć iz os fotelji. Čovjek konečno tisijači roki istoriji najudaljenše mjesta milijardi terabajt informacijoh napravil dostupni každomu bez oljadu na roki pol rasu. Narazni stalo struji. A človek poraženo skašljal, a hlapec pod smoti počal opipovat skazi dejaka švička i širka.